eu tive a experiência com Deus. Eu posso dizer com toda certeza que da minha boca começou a sair uma oração que nunca havia saído antes. Wtedy miałam takie doświadczenie Bożej obecności. Z moich ust zaczęła płynąć modlitwa, która nigdy wcześniej z nich nie płynęła. E a oração eu lembro até hoje. Eu dizia: Eu quero me consagrar a Ti. I do dziś pamiętam te słowa, które wypowiedziałam. Chcę się Tobie poświęcić. Eu tinha 14 anos. Miałam 14 lat. E eu nunca tinha pensado em ser missionária. I nigdy wcześniej nie myślałam o tym, by być misjonarką. Eu não sei se o padre, ele quando criança ou adolescente, ele pensou em ser padre. Ninguém, eu acredito que ninguém pensa, eu quero ser padre quando crescer. Ou eu quero ser missionário quando crescer. Wydaje się, że nikt chyba będąc dzieckiem nie marzy o tym, żeby w przyszłości być księdzem. Znaczy, miałem takie doświadczenie po pierwszej komunii świętej. I Polonia. Na Polonię. Na Polsce, na Polsce. Potem się odechciało. Już nie chciałem. Mówisz, że to kto tak ma się tylko w Polsce? Tutaj są osoby są bardziej święte. Porque aqui na Polônia as pessoas pensam em ser padre ou missionário. No Brasil, ninguém pensa em ser missionário. Nem padre. Nikt nie chce być w dzieciństwie misjonarzem ani księdzem. Não é comum. Nie, znaczy nie jest to powszechne. E realmente essa oração foi inspirada por Deus. Więc tamta modlitwa była zainspirowana, bo já faz była Boża inspiracja. 14 anos, eu tenho 28 anos, já faz 14 anos que eu estou dentro do caminho e 10 anos de consagrada na comunidade Shalom. Już jestem 14 lat jeszcze na igreja católica. W kościele katolickim i 10 lat we wspólnocie Shalom. I não me arrependo. I nie żałuję jeszcze. Não me arrependo porque a minha vida é uma vida feliz. Nie żałuję, ponieważ moje życie to szczęśliwe życie. E a sua vida, que se decidiu um pelo outro, que talvez há 20 anos, há 30 anos ou há 7 anos. E wasze życie, kiedy jedno zdecydowało się na drugie, być może 20, 30 albo 7 lat temu. É uma vida feliz. To też jest szczęśliwe życie. É uma vida feliz. Porque o matrimônio também é uma escolha. Bo małżeństwo to też jest wybór. É uma escolha para amar o outro no meu lugar. Que ele seja o primeiro amado e que eu seja o feliz terceiro, feliz último. Małżeństwo to jest wybór, żeby kochać drugiego bardziej niż siebie, zamiast siebie. I a segunda parte? Agora não lembro. Amar o outro no meu lugar. Que ele seja o primeiro que eu seja. Tak, żeby ta druga osoba była pierwsza w moim życiu.